Пайхамбарлардынъ историясы. Бу ис Аллады тувыл, шайтанды тынълаган Адам ман Авадан басланады. Олар Аллады тынъламадылар. Суьйтип, Алла ман аьдемлер арасындагы минсиз айкасувлар уьзилдилер. Олар куьнады билгенлердинъ эм оьлимди куьналыктынъ тоьлеви деп сынаганлардынъ бириншилери болдылар. Уятларын ябар уьшин олар теректинъ япыраклары ман ябынмага куьрестилер. Ама Алла ябувларын унамады. Япыраклардынъ орнына ол айваннынъ терисиннен кийим мен уьстилерин япты. Алла олардынъ уятлыгын ябар уьшин биринши курманлыкка оьзи айванды аькелди. Адам ман Авадынъ эки улы бар эди: Кабил эм Абил. Кабил Аллага курманлыкка оьзи оьстирген емислерден аькелди. А Абил айван аькелди, онынъ канын тоькти. Алла Абилдинъ курманлыгын кабыл этти, ама Кабилдинъ курманлыгын кабыл этпеди. Неден? Куьнадынъ язасы оьлим. Куьна бизди Алладан айырады, тек биревдинъ ян беруьви мен тоьленер. Куьншиликтен Кабил Абилди оьлтирди эм суьйтип аьдем урувынынъ коьбисин каранъалыктынъ йолы ман аькетти. Юз йыллар сонъ аьллер сол кадер яманга айланганын коьрип, Алла тек Нух пайхамбар эм онынъ аьели болмаса, эш биревди де ер юзинде яшавга тийисли болмайды деди. Алла Нух пайхамбарды уьйкен кеме ясамага эм сол затты этип, булай увазламага шакырды: «Куьналар уьшин оьким ювыклайды, эм куткарылувдынъ эм Алладынъ рагимлигин алувдынъ бир шарты бар: кемеге кируьв». Олар Нух пайхамбардынъ уьстиннен куьлип турдылар. Ямгыр коьклерден куйылды, эм сув ер туьбиннен кайнап шыкты. Аьдемлер сол затка аьзир тувыл эдилер. Сув тасувы аьр бир аьдемди эм айванды йок этти, эм дуныя куьналары уьшин йогалды. Тек Алла кемеге аькелген Нух пайхамбар, онынъ аьели эм айванлары куткарылдылар. Оннан сонъ иманнынъ атасы Ибрагим пайхамбар келди. Алла ога айтты: «Тавдынъ басында улынъды курманлыкка шал». Ибрагим пайхамбар кайгырды, ама Аллага тынълады. Ол улын Мория тавга алып, иманын ис пен беркитти. Тек Ибрагим сол затты этейим деп турган вакытта Алла оны токтатты эм онынъ улы орнына айван берди. Сосы айван онынъ улынынъ орнына оьлип, улын оьлимнен куткарды. Айваннынъ яшавы онынъ яшавынынъ орнына берилди. 400 йыл озды, эм Алла Муса пайхамбарды Исраилдинъ халкын Мысырдан шыгармага йибереди. Фараон, Мысырдынъ патшасы, сол затка карсы шыкты. Алла оны 10 баьле мен шуьшине еткерди. Сонъ казасы этип, Алла оьлим маьлегин аьр бир аьелдинъ тунъгыш улын оьлтирмеге йиберди. Алла халкын оьлимнен куткарар уьшин оларга курманлыкка козы шалмага эм эсиклердинъ энегелерине онынъ канын якпага эмир берди. Оьлим маьлеги канды коьрип, сол уьйдеги балалардынъ курманлык пан куткарылганын билетаган эди. Еврей яде мысырлы, ыргат яде азат, ким де болсын, эгер Аллага тынълаган болсалар, балалар куткарылар эдилер. Эгер де солай болмаса... Сол кеше Муса пайхамбар калай алдыдан билдирген болса, солай болды. Алладынъ рагимлигин курманлык аркалы кабыл этпегенлердинъ аьеллеринде бозлавлар эситилди. Сонъ Муса пайхамбар аьдемлерге Тавратты берди. Тавратта куьналардан тазаланув уьшин Алла йорыклаган аьдет билдирилген. Куьна эткен аьдем дин куллыкшысына курманлык айванды аькеледи. Оьзининъ куьнасы эм уятлыгы айванга коьшкенин белгилеп, онынъ басына колларын салады. Сонъ айванды курманлыкка шаладылар. Онынъ каны тоьгиледи, аьдемнинъ куьнасы кешириледи. Исраилдинъ патшасы Давыт эм пайхамбарлар Муса пайхамбарга берилген Тавратты кабыл эткенлер. Ама сейирсинип, «Айваннынъ каны аьдемнинъ куьнасын калай тазалаяк?» дегенлер. Яде бу келеекти билдиретаган белгилер яде символлар ма экен? Давыт пайхамбар болып, Масих яде Мессия деген уллы патша келеегин алдыдан билдирди. Давыт патшадынъ тувдыгы куват пан патшалык суьреек, сол окта баьриси уьшин юреги авырыйтаган, менменшилиги болмаган аьдем болаяк. Бу Масих куьнасыз, минсиз, таза, шуьшсиз болаяк. Ол азап шегеек эм оьлеек, эм тийисли курманлык болаяк. Ол уллы курманлык болаяк. Иемиз Иса Масих отлыкта тувган, неге десе ога баска ер табылмаган. Ол таза болып, эркек билмеген кыскаяклыдан тувган. Патша тамырыннан, ама ярлы Давыт патшадынъ тувдыгы. Балага сый бермек уьшин ярлы туваршылар ман куьнтувардан бай даналар кие язувларда ваьде этилген Масих болганын белгилев уьшин келдилер. Иса суьйим, акыйкатлык, тынышлык, сабырлык акында окувын яйды. Ол аьдеттеги агаш устасы болса да, йогары дережели философ эди. Ол экиюзли дин куллыкшыларынынъ тийиссиз ислери акында ашык соьйлейтаган эди. Ама оны ярлылар, сабырлылар, куьнали ислер эткенлери уьшин оькинетаганлар суьетаган эдилер. Ол санъыравларды, сокырларды, сакатларды, йинлилерди савартатаган эди. Оьлгенлерди де яшавга кайтаратаган эди. Уьйсиз аьдем, елгезер окытувшы, аьдемлерди Аллады суьймеге, толы яшав ман яшамага шакыратаган янъылык эндируьвши. Иса Аллага Атам деп те айтатаган эди, эм кудыретли Алла сени ата кимик суьйгенин аьдем ырувына коьрсетти. Алла баьрисине де оьзининъ балаларына карагандай карамага суьйди. Ама бир сорав бар эди. Олар энди де куьнали болып каладылар, а Алла кие. Адамнан басланган аьдем куьнаси Аллады аьдемлерден айырды. Эм оларды артына кайтарув уьшин не зат этпеге керегин Иса Масих билетаган эди. Яхья пайхамбар Иса акында айтты: «Мине Алладынъ курманлык козысы, ол оьзине баьри дуныядынъ куьнасин алады». Иса Алла сайлаган Масих эди, уллы курманлык болар уьшин сайланган. Ол бир заманда да куьна этпеген, кие, таза эм минсиз эди. Сол себепли куьна уьшин баасын бермеге тийисли эди. Куьнасыз болганы уьшин шуьшлилер орнына авыстырылмага тийисли, кие болганы уьшин куьналилер орнына авыстырылмага тийисли. Ол бу затты Атасы Алла уьшин этти. Аьдем куьнасынынъ баасын тоьлер уьшин, аьдемлерди куьнага есир болувдан куткарар уьшин, Адам йойганды оларга кайтарув уьшин, Алла ман минсиз айкасувды кайтарув уьшин этти. Иса Масих оьзининъ Атасы Алладынъ эмири мен кашта оьлди. Алла пайхамбарлардынъ язганларын толтырып, Иса Масихти йиберди. Алладынъ соьзине бойсынып, Иса Алладынъ курманлык козысы болаяк эм оьзине савлай дуныядынъ куьналарын сенинъ, меним алаяк деп. Сонда ол токтамады. Уьшинши куьн Алла Иса Масихти тирилтти. Ога ынанганларга берген ваьдесиндей, олар да тирилип, оьмирлик яшавга ие болаяк деп. Соннан сонъ Иса оьзининъ сокталарына тагы да кайтып келеекпен деп соьз берди, тек тагы да бир келгенде оькимши эм патша болып. Иса Масих Алладынъ аьдем ырувына савгасы, куьналарына батып оьлмесинлер эм Алладан айырылып калмасынлар деп. Ама Исадынъ курманлыгына сенип, олар Алла ман минсиз айкасувларын янъыдан туьзбеге болаяк эдилер. Ама кайдай савга да сен оны кабыл этпегенге дейим сеники тувыл.